隣の国のスーダンまで歩いていったわけです。 They finally met some soldiers. そして最後に最後にですね、兵士になってしまいました。 Who took her back to her home. そしてなんと連れ帰られてしまったんです。 She found that her grandmother had now died. そしてですね、制服軍に見つけられてですね、家に帰ったんです。 It was a joyful celebration when Irene came home. アイリーがですね、帰ってきたことを本当に喜ぼうという祝会が始まったんですね。 And then her little baby died. おばあちゃんも亡くなってましたし、実はこの小さな赤ちゃんもですね、そういったことの中で死んでしまいました。 And next week, Marilyn showed up. その次の週に私の妻が彼女の家を訪れたんです。 And as Marilyn heard her story, she said, Irene, what were you feeling? 私の妻がですね、彼女の話を聞いて、今あなたの心はどういう状態なのかというふうに聞いたん And で with す。 tears running down her cheeks, そして彼女のですね、頬を涙が伝えました。 Irene said, I just wanted to be a normal child, 私はただ普通の子供になりたいというふうに言ったん to です。 go to school. 学校に行きたい。 I wanted to be a nurse. そして私は看護婦になりたい。 And as Marilyn embraced her そして私の妻が彼女を抱きしめて、 and touched her 彼女に触れて、 and looked into her eyes, 彼女の目を見てですね、 she said, Irene, you will become a nurse if that's what you want. 私は信じる。あなたが本当将来素晴らしい看護師になることができる人を信じてるよと目を見て言ったんです。 Today, Irene is in university. She has been healed and she has a future because somebody bothered to stop, reach out their hand. アイリーは今日大学に通って毎日勉強しています。それは誰かが立ち止まって彼女に手を伸ばして触れたからこのことが起こっているんだと思います。 You know, as I was going through all of this, 私はこの全てのことを通して as the pastor of a great church, この素晴らしい教会を牧師をしている者としてですね、 Jesus began to show me that what impressed him was not how big my church was. 牧師として私がどれだけの大きな教会を建てるかということではなくて、 How well I preached. どのようにうまくメッセージこのようにできるか What my denominational heritage was didn't matter to him. どんな霊的な遺産を作るかということじゃなくて、 How expensive my clothes are, he's not impressed. どんだけ豪華な服を着るということじゃなくて、 The only thing that impresses God our Father もう唯一私を本当に、私の大切なのはもうイエス様だけなんです。 is how much we have become like his son Jesus since we got into church. どのようにして天のお父さんが私たちにその評価をするか、教会とか説教とか聞くじゃなく、どれだけイエス様がしたようにこの地上でなすかということなんです。 Because there is a world out there crying, crying, crying. ですから今、世界の中ではもう叫び声がどこでもかしこでも上げられています。 While we go to church. 私たちは教会です。 Jesus doesn't want us just to go to church. イエス様はただ教会に行くってことを願われてるんじゃないんです。 Jesus wants us to be the church. イエス様は教会になるということを願われています。 To be Jesus in our community. この共同体、地域共同体の中でイエス様のようになるということを願われているんです。 As we were looking after these rescued children, child soldiers, この少年兵、少女兵たちを助ける中で、 God began to speak to us again. 神様は私にもう一度語られました。 Because the problem in Uganda has been changing. このウガンダの問題というのはちょっとずつ変わり始めている。 Less people are dying of AIDS もういろんな方が亡くなってきている。 because there are medicines to keep people alive. この病気になった人が死んでしまう。なぜならばこの薬が足りないから。 And that's bad それは良くない状況です。 because there's more people alive to spread AIDS, so AIDS is growing. このエイズによって人々が死んで、そのエイズをバランスしている。 But it's good しかし素晴らしいことですね。 because there are more mothers staying alive who can look after their children. この HIV にかかってエイズになっててもですね、その彼女たちがまだ子供たちの世話をし続けることができるということで So す。 Jesus spoke to us. だからイエス様がですね、私たちに語られたんで He す。 said, don't just look after the children, ただ子供たちを見るだけじゃなく look て、 after the mothers. そのお母さんたちも一緒に見るんだ。 If you look after the mothers, もしお母さんを見るんだった the ら、 mothers will be able to look after their own children. そのお母さんたちが自分自身の子供たちの世話をできるようになるんだと。 Because you see, in Africa, そしてアフリカを見るときに there are millions and millions of women 何百万っていう女性たちがいます。 who are innocent. そして彼女たちはもう何もできます。
through no fault of their own, their husbands have brought them AIDS. この主人がエイズによって亡くなったり失われたりしてますので、And the husbands have either died or abandoned them, そして主人がエイズで亡くなったりいなくなったりしてますので、 leaving them all alone もう本当にただ本当に貧しくですね、一人ぼっち with で nothing but poverty, もう貧しさ以外の何もないような状況です。 despair, もう完全にもう見捨てられています。 hopelessness, もう希望が全くありません。 looking after 3, 4, 5 children もう3人に5人ぐらいの子供たちがいながらというような状況で with す。 no job, もう仕事もありません。 feeling used この自分はもう休みが終わったと思ってしまい and ます。 abused. 自分はもういらないと感じてしまい And ま I believe that every one of them cries out, す。しかし全ての人の叫び声をイエス様聞いてくださると信じています。 Oh God, why me? 神様私を助けてください。 And God hears their cry. 神様はこの叫びを聞かれました。 And He always responds. そして神様はいつもその叫びに忠実に応えてくださる方です。どのようにしてでしょうか。 By speaking to His people. この神の人にそのことを話すことを通してです。 I don't have time to tell you the whole story. この全ての話をする時間はありませんけれど、 We advertised 私たちは言っています。 for women who are HIV positive. この広告出しました。このエイズ陽性の女性たち、 Abandoned and alone. そして見捨てられて一人ぼっちの女性たち、 No job. 仕事がなくて、 Struggling to raise their children. そして子供たちをどう育てていく術がないという方々、 If you need help, come. その広告を出したんです。もし皆さんが助ける必要があればどうぞ来てくださいという広告を出しました。 10,000 women showed up. なんとその広告を見てですね、1万人の女性たちが集まったんです。 We were only able to look after 2,000. しかしですね、もちろん1万2000円無理ですので、2000人の人々にですね、その世話をしました。 They come dirty. その彼らは本当に汚い服を着てきました。 They come hopeless. もう本当に希望がなく汚れた状態でした。 But they are touched. しかし彼らは触れられました。 And Marilyn teaches them of their self-worth. 私の妻はこの自分たち自身の健康を保つということを教えました。 And she gives them a life skill そしてこの生きていく術とか生きる上で必要な知識を教えました。 so that they can be employed. そして彼女たちが働くことができるように訓練しました。 And the women are now finding jobs. そしてその中の女性たちの中では仕事を見つけることができている方もいます。 And one of the great thrills of my life この人生において一番大きなことです。 is to go up to Gulu, to go up to Northern Uganda. このグルというですね、ウガンダの北の北部に行ってですね、 And to visit the center where Marilyn is teaching them. このうちの私の妻がですね、この彼らを教えたんですね。 And to see them shining. その本当にもう光をですね、 To 教 see えたん them です。 singing. この歌うことを教えたんです。 To see them transformed この人生が変革されるんだということを語った by ん the です。 love of Jesus. それはイエス・キリストの愛によってなされるということで Because somebody bothered to stop, そのなぜならば誰かが立ち止まったのでそのことが始まっているわけです。 reach out their hand そして彼らの手を伸ばしていることがあるんです。 and touch. そして触れることです。 People like Sarah, a lady like Sarah. そのサラという女性ですね。聖書の中のサラですね。 She tells us how she not only hated herself, このサラという女性、聖書にあるサラという女性がいましたけど、 but she hated her children 彼女はもう自分たちの子供を本当に愛せませんでした。 because of the way that she had got those children. この自分たちに与えられる子供たちをですね、面倒見たくないと思ってたん And です。 she used to beat her children. だから子供たちを撃ってたんですね。 And then she learned that God loves her, しかし神様の愛を学んだとですね、 that God is not angry with her, 神様は私に怒ってないということが分かったんです。 and that He received her judgment, そしてイエスさんは自分の裁きを受けてくださったと知ったんです。 and that she was valuable, そして自分自身が価値があるものだというのが分かった。 just as she was. そして本当にただそのありのままでということが分か And ったん she で was す。 healed. そういう時に彼女は癒されました。 And then she learned そして彼女は学びました。 that her children were a gift from God to her, no matter how she got them. どのようにしてこの子たちが生まれてきた違うお父さんだったりするけど、どのような状況で生まれてきたにしろ、この子たちは神様の贈り物だ。 And that her children were her hope and her future. この子供たちは未来の希望だ。 And she realized that she was wrong by beating her children この子供たちを撃ってたのが間違ってたんだというのが分かったん and です。 hating her children. そして2回目、子供たちに憎んでたのが間違ってたんだ。 So one day Sarah went home. そしてサラはですね、家に帰って She called her children. 子供たちを呼び集めてですね、 She sat them down on the floor この床に座らせて、
And then she got down on her knees. この膝をつけて座ってですね、 And she asked her children to forgive her そしてお母さんのことを許してくれ、 for the way she had treated them. 今までのお母さんのことを許してくださいと言ったんです。 And the love of Jesus changed Sarah and her children. イエス様の愛がこのサラという女性とこの子供たちの生涯を全く変革しました。 Because somebody bothered to stop, なぜならば誰かが立ち止まったからです。 reach out their hand, そして手を伸ばしたからです。 and touch. そして触れたからです。 Why am I here today? なぜ私たちは今日ここにいるんでしょうか。 I'm here to tell you today, church in Japan, 私はここにいるのは日本の教会に対して語るためです。 it's time for us to be touched and healed by Jesus. そしてイエス様のように立ち止まる時が今だということを言ったり、 And then it's time for us to stop feeling sorry for ourselves. その自分自身のことをかわいそうに思ったり申し訳なく思うのをやめる時が今来たからだということです。 And hear the cry of a hurting world outside these walls. この世界のですね、全ての叫び声、泣き叫び声、イエス様は今聞かれ And てい to る go からで out and be the healing touch of す。そ Jesus. して教会がですね、出て行ってそのイエス様の手として触れるということ、今がその時です。 And when you begin to do that, このことをし始めたらです。 God is going to send you so many people, you will not have buildings big enough to contain them. もう私たちがもう抱えることのできないほどの多くの人々が神様のもとへとですね、 Because 立ち返って nobody can defeat the power of love. なぜならば誰もができることじゃありません。ただ神の愛だけが人々に触れることができるからです。 Let me close with this. このお話をして終わりたいと思います。 I love the story of Moses. このモーセの話の私大好きなんですね。 I think it's Exodus chapter 3. 3章ですね。出エジプト記3章ですね。 Moses is looking after his father-in-law's sheep in the wilderness. このモーセはですね、自分の義理のお父さんの面倒に見てたんですね。 He's been raised in the palace to be a prince, but now he's a shepherd in the wilderness. このモーセっていうのはですね、王宮の王子として生まれたんですけど、今羊飼いになっているというストーリーがありますね。 Running from his past problems. そして過去の問題から彼はですね、エジプトから逃げてきたわけです。 And he sees a bush on fire. そしてそこにですね、燃える芝を見ました。 But the bush is not being burned up. 普通ですね、芝というのはですね、しかしこの芝は燃え尽きなかったわけです。 He's amazed, so he goes over to the bush. そしてこのことを驚いてですね、茂の方に行ったんですね。 And the burning bush was God getting Moses' attention. この燃える芝っていうのは本当にモーセに対して神様が引き寄せたものになりました。 Maybe this is how we know Moses was Japanese. God said, take off your shoes. そしてですね、モーセはそこでですね、日本語を皆さんよく理解できるかもしれませんけれども、履物を脱げと言われたんですね。靴を脱ぎなさいと。 He said, Moses, take off your shoes. そしたらですね、モーセがですね、靴を脱いでですね、 This is holy ground. なぜならばここは清い土地だからだというふうに言ったんです。 And then 神様 God speaks to Moses. この時に神様はモーセに語られました。 Listen to what he said. 神様が言ったこと、 He said, I have heard the cry of my people. 神様はこう言われました。私は私の人々の叫び声を聞いた。 I have seen their pain. 彼らの痛みを見た。 And I have felt their anguish. そして彼らが本当に凍えてるのを見た。 Let me tell you, whenever someone cries out in pain, God sees and He hears and He feels. この神はその誰かが泣き叫んでいるその痛みを見て、それを共に痛んで感じておられる神様なんです。 Because I've seen and I've heard and I've felt, I've come down to do something about it. この誰か神様はですね、本当にそのことをただ見て誰かを使わせて、そのことを一緒に感じて、そして誰かを使いして何かをしたい、本当に願われている方なんです。 God always responds. 神様はいつでも応答される方です。 And you can hear Moses say, well, good for you, God. I'm so glad you finally showed up. 神様にモーセは言いました。神様に本当にこのように出会うことができて本当に嬉しい。 But what does God say to Moses? では神様はその時に何て言われたんでしょうか。 Because I've seen and I've heard and I've felt the pain. この痛みを私は聞いた。 I'm sending you. 私はあなたを送るということです。 See, whenever God sees and He hears and He feels, He calls His people. この痛みを神様聞かれた時に神の人に語り、そして送るんであります。 And what does Moses do? じゃあモーセは何をしたんでしょうか。 He does what most of us do. この私たち全員がですね、することを彼はしたんですね。 He begins to make excuses. 彼はですね、言い訳を言い始めました。 But. でもこれが。
But God, しかし神様は、 who am I? 私は誰だと思うんだ。 The problem is so big. この問題はすごく大きい。 I'm so small. モーセが言った問題は大きい。私は誰だろう。しかし私は小さいものだ。 Who am I? 私は誰なんでしょうか、神様。 Let me tell you, God knew who Moses was. 神様はモーセに言われたことをお教えしましょ He knew that Moses was prepared. う。もうモーセが準備ができていると神様は言われてたんです。 But Moses didn't know that he was しかし prepared. モーセはそのことまだ気づいてなかったんですね。 Moses said, Who am I? モーセは私は誰なんでしょうかって言うんです。 I'm so small. 私はとても小さいものです。 There are so many of us who feel so small when the problem is so big. もうあまりにも問題が大きいときに、もう私は小さすぎると感じている方がとても多いと思います。 Who am I? 私は誰でしょうか。 What good can I do? 何ができるんでしょうか、こんな小さな私に。 And what does God say to Moses? 神はモーセに何て言われたでしょう。 Moses. モーセ。 It doesn't matter who you are. あなたが誰だからとかじゃないんだ。 It matters who I am. 私が誰であるかということが、 Moses, モーセ。 you and me, we are enough. そしてあなたと私がいる。もうそれで十分なんだと語られます。 You may feel small, but I want you to know you've got a big, big God. あなたは小さいと感じているかもしれないけども、私はもう偉大な大きな神なんだと。 He's bigger than any problem. 神様はどんな大きな問題よりも大きなお方です。 Japan seems too big. 日本ということを考えると大きすぎるように感じます。 Too many problems. たくさんの問題があります。 But God is bigger. しかし神様はそれよりも大きなお方です。 He's looking for a man. 神様は人を見られて、 What does Moses do? 神様は探されました。そしてモーセが言ったのは、 He does what we all do. 神様はモーセは私たちがすることをしました。 He makes more excuses. そうするとその日にですね、もっと言い訳したんですね。 But, また、もしでも what if they won't hear me? 何をあなたは願うんだとモーセに神様に聞いたんです。 We all feel like our voice is so small いつもですね、私たちの声は小さいというふうにですね、私たち that は nobody will pay attention to us. 誰も私たちに注意なんて向けてないと思うんですね。 But what does God say to Moses? しかし神様がモーセに言ったことは、 Moses, モーセ、 what is that in your hand? あなたの手の中にはそのものは何だ。 And what was in Moses' hand? モーセが持ってたものは何でしょうか。 It was a dead stick. この杖だったんですね。 Not very much. その杖を持ってました。 Actually, it was his shepherd's staff. この羊飼いの持っているこの杖ですね。 It was the symbol of his livelihood. この誰が羊飼いの生活のものを象徴するようなものなんで He す。 said, Moses, throw it on the ground. そしてそれをですね、投げるように神様に言いま And した。 Moses threw it on the ground. そしてモーセはその杖を地面に投げました。 He said, Moses, pick it up, but it turned into a snake. そしてモーセが取るとですね、その杖がなんと一回蛇になったわけです。 And Moses jumped back. そしてモーセはですね、驚いて God said, pick up the snake by its tail. 神様はですね、そのモーセにですね、この蛇の尻尾を捕まえるようにって言ったんで He す。 picked up the snake and it turned back into his staff. そしてこの蛇の尾っぽをですね、こうやって取ったらですね、それがですね、また杖に戻ってたわけです。 And Moses' dead stick, モーセはですね、杖ですね、まずの杖、 his shepherd's staff, この羊飼いの the symbol of his livelihood, この彼の生きているこの象徴的なものですね。 became his mighty rod of power. その自分が持っているそれしかないものが、なんと神様からの力強い印になったんです。 That when it touched the Red Sea, it parted. そうすると、その杖を持って海に触れるだけで、海が分かれるということがありまし And た。 when the people had no water, it struck the rock and water came from the rock. この杖によってですね、その海が分かれるというような奇跡的なことも起こりました。 The thing that was in Moses' hand, このモーセの手の中にあったものは、 which seemed insignificant and small, その重要じゃなくて小さいもののように感じました。 became the thing that solved the problems しかしですね、そのことがですね、その杖がですね、 to bring about the needs. この問題を解決し、人々の必要に届いていくものになったわけです。 Do you know that every one of us have something in our hand? 実は私たち全員がですね、何かを手の中に持っているということを皆さんご存知でしょうか。 And God is saying to you today, そして神様はそのをですね、何かを皆さんに送られています。
Even when you make excuses. もし皆さんがいろんな言い訳をしようと思うんですね。What is that in your hand? あなたの手の中には何があるんだというふうに言うんです。If you're a doctor, you have a stethoscope. もしお医者さんであればですね、こういう調べるですね。 If you're a teacher, you have a book. 先生であれば、教師であれば本を持っているかもしれない。 If you're a hairdresser, you have some scissors and a brush. この美容師さんであればですね、ハサミを持っているかもしれません。 If you're a tailor, you have a sewing machine. この裁縫をする方であればミシンを持っているかもしれません。 Every one of us has something in our hands. すべての私たちがですね、何かを持っています。 And what does God ask us to do with what's in our hands? そして神様はですね、あなたの手の中には何があるというふうに聞 He いています。 says, give it to me. それを私に返しなさい、私に与えなさいという感じで、 Don't hold on to it. その自分で持ち続けるなというふうに、 Let it go. それを話しなさい。 And when we let go what's in our hands, そうするとあなたにそれを戻す。 as insignificant as it seems, そしてもう重要じゃなく小さいもののように思うなと。 God enters into it. 神様がそのを用いられる。 And when you've given it to God, もし神様がそのことをされ He る、 will give it back to you. 神様がしてくださって戻されたらですね、 But now it will be a mighty instrument in your hands そのことがもう全てのことをなす力強い印の技となるわけです。 of healing and hope. それは癒しをもたらす記号となります。 I'm here today to tell you 私は今日このことを伝えるためにここに来ました。 that God wants you. 神様はあなたを用いたいと願われています。 God wants you 神様はそのことを願われています。 to be touched by His hand 神様の手として人々に触れる人々、 so that we can become the healing hand of Jesus. 私たちはイエス様のその手、イエス様の癒しの手になることができるんです。 In Jesus' name. イエス様の何をね、今語られたことを思って、